Je suis toujours dans sa lumière. Poème. Mère de l'univers, que vois-tu dans ta propre méditation? Mère de sagesse, tu peux transcender sans effort le voile de la relativité, mais considère les problèmes de ce fidèle qui maintenant se tourne vers toi et s'écrie à chaque fois que la petite lampe fragile de la pratique méditative se met à trembler et s'éteint de manière temporaire. Mes ennemis, les impulsions égocentriques innombrables, rient et dansent en signe de triomphe. Même s'il y a l'huile de la dévotion, et même si la mèche de la concentration est bien tressée, ma petite lampe est constamment menacée d'extinction par les créatures rampantes des désirs égoïstes. Ces créatures me surprennent toujours. Elles semblent apparaître de nulle part. Cependant, cet enfant vulnérable, cet enfant est protégé, même de tous ces dangers subtils, et chante Ma, Ma, Ma. Tu as révélé cette vérité révolutionnaire. Quelle que soit l'intensité de la lampe, quelle que soit la fragilité de la contemplation, ma nature essentielle est lumière. Je suis toujours dans la lumière, ô Mère. Je retourne toujours dans la lumière. Lorsque les yeux du corps se fermeront pour une dernière fois, l'obscurité fusionnera avec la lumière et la lumière se résorbera en toi. Ô mon cher ami, mon esprit, pourquoi ne pas s'immerger profondément dans l'union mystique avec la grande déesse Kali? Découvre que ton angoisse spirituelle n'a aucun support, aucune cause. La nuit sombre de ta quête spirituelle s'achève et le jour de la vérité pointe. La lumière solaire de la mer de toute sagesse emplit le paysage de la conscience. Les ténèbres ne sont pas une substance qui résiste, ô précieuse mère. Tu émerges et tu surgis comme le soleil du matin. Tu ouvres les centres de lotus de ma perception subtile. Ils se nourrissent de ta luminosité radieuse et éternelle. Les multiples systèmes de religion et de philosophie tentent de m'aveugler, de me détourner de la sagesse éternelle qui réside dans chaque esprit. Mais aucun système ne peut s'affranchir du monde relatif, mais lorsque
le relatif, le phénoménal lui-même se révèle comme étant le jeu de la divine mère, alors il n'y a plus d'enseignants, plus d'enseignement, plus d'étudiants et plus rien à apprendre. Les acteurs et leurs dialogues sont des expressions de la mère de toute sagesse qui dirige et met en scène toute cette pièce. Aie confiance. Tu t'éveilleras pleinement, prochainement. Tu es l'essence de toute réalité. Ce dévot obstiné goûte la béatitude de la bien-aimée et entre dans la cité de la déesse, passant devant le seuil de la transe et fusionnant, se dissolvant dans l'espace infini de l'illumination. Ébahi par ce pèlerinage soudain, le poète de la divine mère chante à tue-tête. Mon illusion a disparu, a totalement disparu. Qui peut voiler la réalité? Qui peut retenir un feu incandescent dans un simple petit bout de coton? Ô esprit qui erre dans ce monde transitoire, le navire transcendantal de la déesse a maintenant jeté l'ancre dans la baie. Viens, viens vite si tu veux embarquer dans ce navire merveilleux qui conduit les âmes à la vérité. Tranche le nœud du mental qui t'enchaîne au monde des phénomènes. Déploie cette grande voile sur laquelle on peut lire ma, ma, ma. Prends les rames de la contemplation si tu veux t'embarquer et traverser l'océan agité de l'illusion. Arrête d'acheter de pauvres expériences sur la place du marché des habitudes et des conventions. Cesse cette quête insensée. Ta brève existence est sur le point de s'achever, ne te laissant vivre que les heures sombres du crépuscule. Que vas-tu apprendre de plus en négociant dans le marché du désir? Ce voyageur intrépide dit courage, courage, sois courageux, vogue avec moi, libère-toi pour toujours de ces attachements imaginaires, de cette saisie égoïste, de cette croyance en une individualité séparée. Mère, mère, mère,
Ce jeu, cette simulation que tu appelles l'univers, est pure joie. Les âmes sont prises par l'intensité du drame qui semble se jouer. Elles courent de ci et de là, cherchant la libération. L'ego s'attache lui-même en répétant: c'est ce que je suis, ceci est à moi. Mais les esprits qui connaissent leur nature illimitée sont libres et heureux, quelles que soient les circonstances. Oh mon âme puérile, tu imagines que le jeu de la mer qui nous présente tant de formes et tant de noms, tu imagines que ce jeu est réel, substantiel, et tu y participes avec tellement de sérieux, tellement d'engagement. Mais que sont ces objets, ces pensées, ces concepts que tu prétends dominer et acquérir? Qui est ce jeu que tu penses être? Qu'est-ce qui existe en dehors de cette conscience éternelle qui est le cœur de toute expérience? Ô esprit, qui doit adorer qui? La joie et la tristesse font partie du jeu divin de notre mère. L'un et l'autre ne sont pas réels. Allumant la lumière brillante de la sagesse non duelle, au sein de la pièce obscure des conventions, découvre le trésor de l'essence et place-le dans ton cœur, refusant de jouer le rôle dans le drame de séparation entre le divin et le fidèle. Dissimule consciencieusement cette lumière. Ce poète qui est enivré par la vérité de l'être s'écrie et dit à chaque cherchant de vérité: maintenant, enlève le voile de l'existence relative et contemple ton propre visage. Oui, esprit, tu as oublié ton essence et tu te perds en conjectures infinies, jour et nuit. Tu imagines trouver quelque chose dans cette existence relative. Ici des joyaux, ici peut-être une solution au cycle du samsara, mais sache que tous les joyaux que tu trouves dans cette vie relative ne sont que des babioles, des contrefaçons sans valeur. Seule la mère de toute sagesse est pure or, le seul trésor. Et pourtant, tu échanges sa radieuse présence au centre de ton être, eh bien tu l'échanges pour des babioles, des billes de couleur sans valeur. Ô esprit stupide, mais quelle infortune te causes-tu toi-même? Personne, personne ne récolte la sagesse après avoir semé l'égoïsme. Le principe des actions et de leurs résultats est incontournable. Tu erres de ci et de là, ô esprit. Tu demeures confiné dans l'espace du destin que tu as toi-même clôturé et cultivé.
Le temps n'existe qu'à travers le mental. Il s'étend de manière inexorable, comme les racines d'un arbre invisible. Alors chante, mère, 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 lorsque l'inspiration et l'expiration deviennent pures et sans ego, pratique la contemplation de notre mère et tranche le temps, détruis-le grâce à l'épée de la non-dualité. Ce poète dit à toute l'humanité: comment peux-tu penser clairement? Il n'y a que notre mère, et tu es cela. Om Jai Shri Ram.